皆さんこんにちは。私は Alex York と申します。みっちゃん、そんな感じでいいですか？うま。What's poppin'? How you guys doing? みっちゃんです。アレックスです。今日はなんと4カ国語を話せるニューヨーク出身のアメリカ人アレックスさんに日本語なまりの英語についてどう思うか聞いていきたいと思います。頑張ります。Alright, let's get started! でちょっと簡単にアレックスさんに自己紹介してもらいましょう。ニューヨークで生まれ育ったミュージシャンで作家のアレックス・ヨークと申します。教職ですが、ALL大学で日本文学を専攻していました。こちらニューヨークから生きた英会話を発信しています。今日みっちゃんとお会いできて大変光栄です。いえいえ、こちらこそ光栄でございます。なんだこれ。さっき私4カ国語って言ったんですけど、めちゃくちゃ言語話せるんですよね。ちょっと頑張っておりますが、フランス語、イタリア語、日本語、そして英語も頑張っております。Wow. Doing my best with English. That's your native. ではそんな言語大好き人間アレックスさんにズバリ今日は日本語なまりの英語についてどう思うか聞いていこうと思うんですけど、でもその前に発音ってそもそも言語を学ぶ上で大事なのか聞いてみようと思います。一言で言うと大事です。But it depends on the situation. そうですよね、それはね。でもどんなシチュエーションですか？Well, the situation is 人間関係。If you have a good accent, it makes it a lot easier for people to feel close to you. For example, 私はこのように話しているとどういう印象ですか？ちょっと違和感ありましたでしょうか？そうだね。そうですね。なので無意識に unconsciously you feel a distance from the person if they have a very strong accent.This is the truth. I'm sorry. ちょっと厳しいけど Maybe if you're traveling to New York and you say, Where's the museum? Where's the museum? 美術館はどこですか? If you say it in a strong accent, it's okay. People will understand you. But if you're trying to make friends, if you're studying abroad, if you're doing business, if you want to connect with people, you want to have a good accent. But I don't want people to絶望. The accent doesn't need to be perfect. Okay, that's good to hear. アメリカに旅行で来てるだけ一時的にとか、誰かに会って、その後もすぐ別れて関係を築く必要のない人にはいいけど、誰かとビジネス上でいい関係を築きたい時とか、恋人としてパートナーとしてね、仲良くなりたいっていう、ちゃんと関係を築きたい時には、相手と似てる話し方をしてたら、心理的な距離がっていうところですよね。そうですね、心理的な距離。It's just maybe something where you can do a little bit of study, a little bit of improvement, and it will make your accent so much more natural while still maintaining the color of your background. Because a Japanese accent is really beautiful also, because it shows Japanese culture. なるほど。じゃあちょっと日本人らしさを残した方が better.Exactly. アレックさんはさっき言ったイタリア語、フランス語、また日本語を学ぶ上で、発音めっちゃ勉強したってことですか？ Yeah, I love pronunciation. 単語よりも、I focused on pronunciation. 単語よりも顎が痛くなるほど何度も日本語のフレーズ、イタリア語のフレーズ、フランス語のフレーズを繰り返して言ってた。ちょっと顎が痛くなりましたけど。今ので顎が痛くなるほど繰り返してどんだけ筋肉だからね。確かに筋肉だから。そうですね。発音するときは、you need to use the muscles in your mouth. 筋肉に覚えさせる。そう、muscle memory. Muscle memory. Okay. Yeah, really important. じゃあここでズバリ日本語なまりの英語についてどう思いますか？正直に言うとIt's very Japanese. What that means is that because Japanese doesn't have a lot of the sounds that are in English, it's a very distinct accent to English speakers. You hear it and you're like, that is a Japanese accent. バリバリの日本語なまり Hello, my name is Alex みたいな感じでしょうか？ありがとうございます。So first of all, it's not bad. People will still like you. But if you want to have a deeper relationship, you want to feel a little closer to the person. なるほどね。さっき最初に言ってたその距離の問題。距離の問題です。If you're just going for sightseeing, it's okay if it sounds like a strong Japanese accent. But if you're looking for a deeper relationship, you want to close that distance. So what I did was find native speaker audio. So in my case, it was recorded sentences online. You can use YouTube. You can use your StudyIn videos. You can use my material. You can use Netflix. You get a native speaker and just repeat it. Listen, pause, repeat it,
And just do it maybe like 3 times. And the key thing I wanted to say is that it doesn't need to be perfect. You should think of this as exercise. So if you can't get the pronunciation perfect, even if you 噛んじゃっても大丈夫です。It's like muscle. You're building the muscle and the capacity to pronounce just by repeating the phrase. とにかく真似るのが大事ってこと。そう、真似ることが大事です。2つ目のポイントです。2つ目、はい。Talk a lot to yourself.with those phrases. And the other important thing is find some phrases that are interesting to you. Memorize those and then start saying them to yourself. And that's the key thing. じゃあその文じゃなくてもいい。一単語とかもちょっと短いフレーズでも OK? Yeah, I think you can start with small words, 単語, and then maybe like build up gradually. Yeah. When I was learning Japanese, the word 過ぎる was really difficult to pronounce. 過ぎる？過ぎる。高すぎるとか、本当に難しかった。絶望しそうになった。過ぎるで。Yeah, 過ぎる。Because I thought I couldn't pronounce this, but I just kept pronouncing it, listening to audio, and then one day, like magic, 過ぎる。言えた。すごい達成感を味わえた。そうなんだ。I mean, your 過ぎる is perfect. もうパーフェクトすぎますね。ちょっと嫌な感じでしたね。ごめんなさい。もう謙遜できるところがすごい。ありがとうございます。If you can learn IPA 記号。IPO? IPA ビジネス Initial Public Offering すごいビジネスすごいじゃないですか。いいですね。IPA is International Phonetic Alphabet. Okay. 国際音韻アルファベットみたいな感じなんだけど。それを知ってるのがすごい。That's like next level if you really want to get native pronunciation. But you don't have to start with that. And then also, when I teach English in my materials online, sometimes I'll use katakana, but it's not like typical katakana English. Everything は everything じゃなくて everything. Everything. カタカナで表せるけど、it's a little closer. Everything. 確かに everything? Yeah, everything. Everything.Yeah. Again, it's not native sounding, I'm going to be honest, but it's a little more natural than saying everything. 確かにね。So you can do those little tips and you can improve your pronunciation. なんかやっぱり英語の発音をネイティブレベルまで発音持っていかないといけないってこうやっぱり思っちゃってる人がやっぱ多いと思うの。だけどそこまでいかなくてもちょっと今の状態からワンランク上に1個ステップ上げるだけでもう格段にその人とのクローセンスが生み出せるっていうのは本当にいい情報だと思います。It's definitely really important and it's something that you can do to really improve your relations with people.アレックスさん聞きたいんですけど、皆さんからよく聞かれる質問の一つにあるのが、英語ネイティブの人と英語で会話をしていて何かを聞き取れなかった時に分かったふりをして会話を続けちゃうことがありますと。これってネイティブの人からして嫌ですか？ I think it's okay in certain situations to not ask. Not really to pretend you didn't understand, but just kind of to let it come in and just continue. なるほど。じゃあ分かってますよってこう嘘をつくために何も言わないんじゃなくって、こう自然な流れでこう受け入れてこうパッと流すみたいなそういうイメージ。そうですね。Now I'm going to give one contrary point. If this is a life or death situation, 自然災害とか、it's like an emergency. If you didn't understand something, then say, I'm sorry, I don't understand. なるほど、確かに。確かにね。あっちからその山火事が来てます。右行ってください、左行ってくださいっていう時に、右ですか、左ですか、どっちですか。確かそれは知らないとね。Yeah, and English speakers are not going to be bothered if you ask. I speak English, and sometimes I say, "What was that? Could you repeat that?" It's okay to do. なんとなくその会話の流れ、その趣旨がなんとなく分かったとしたら、You can just let it flow. You don't have to ask. なるほどね。Yeah. ネイティブの人も別に今もう一回言ってくださいとか、ちょっと聞くとれなかったですって言われても別に嫌な感じはしない。Yeah. めんどくさいとも思わない。Exactly. Okay, よかった。The skill that you want to develop is from the person's tone of voice. What are the important words? Because English speakers will emphasize certain things. So when I'm talking like this, there's something that I want to emphasize. Emphasize. Emphasize was the important thing in that sentence. If you couldn't understand that, maybe you say, I'm sorry, I didn't understand that last word. でもめっちゃ大事だと思う。確かに漠然とした一般的なこうなんかリスニングスキルというよりはどこが強調されてるかっていうのを聞き取れるようになるスキルは大事。確かに。そうですね。If it seems like a very important situation, then it's worth saying, I'm sorry,
What was that? I'm sorry, I didn't understand that word. Okay, those are Yeah. important phrases. 今の Yeah. フレーズ、覚えておきましょう。English is a world language. 第二言語として、第三言語、第四言語として英語を話す人多いので、we're used to people not understanding and asking what なるほど。 was that. So don't be ashamed to ask. It's okay. めっちゃいいアドバイスじゃないですか。Good to know, 本当に。ありがとうございます。ありがとうございます。こちらこそ。Yeah, I want everyone to have fun learning English. 私もです。いいですね。じゃあまとめると、発音は言語学習において、大事です。よりいい人間関係を構築する上では確実に大事。でも、ネイティブレベルになる必要はない。ないですね。ないですね。大丈夫です。はいただ、今よりもちょっとワンランク上げられれば、レベルアップできればいいんですよね。Yeah, completely different impression Completely on the different. person. ということで、今日の動画はここまでです。アレックスさん、本当にありがとうございました。こちらこそありがとうございました。めっちゃ聞けましたね。Alright, this is it for today. Thank you so much for watching our video. この動画が良かったと思ったら、いいねボタンと登録ボタンお願いします。Yay! お願いします。We'll see you in our next video. Bye, Bye for for now. now. What's poppin'? How you guys doing? That was me. ごめんなさい。No. It's usually Seiken and me, so Okay. Yeah. Okay. せーの。What's poppin'?